Addurn Ysbrydion. Bydd angen. Gwlân, gwyn. Siswrn. Darn cardfwrdd bach. Glud. Pwnsh. Cardfwrdd du. A llygaid gwglu. Lapio'r gwlân o amgylch y cardfwrdd 30 gwaith. Torri'r gwlân gyda'r siswrn. Torri darn byr o wlân gyda'r siswrn. Pasio'r darn gwlân byr rhwng y gwlân sydd wedi'i lapio a'r cardfwrdd. Clymu'r darn byr o wlân. Tynnu'r cardfwrdd allan i greu corff yr ysbryd. Torri darn byr o wlân gyda'r siswrn. Clymu'r darn gwlân o amgylch corff yr ysbryd i greu pen. Torri'r lwpiau ar gwaelod corff yr ysbryd gyda siswrn. Tacluso. Defnyddio pwnsh i wneud ceg yr ysbryd. Gludo'r ceg i ben yr ysbryd. Gludo llygaid gwglu i ben yr ysbryd. Ailadrodd. Torri darn hir o wlân gyda siswrn. Clymu'r ysbrydion i'r darn hir o wlân. Addurn Ysbrydion. Calan Gaeaf hapus.